فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سعد بانيها. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ba'd, sebelum kita melanjutkan bacaan berikutnya terhadap kitab Al-Hasyiyah Al-Hadramiyah ala Matan Al-Ajrumiyah, seperti biasanya pembahasan yang terakhir yang sudah kita bahas matanya setorkan terlebih dahulu. Barakallahu fikum, tafaddalu. Ribu. Kripto. Wadribat. Na'am, ahsantum, barakallahu fiik, a'anakumullah. Sekarang kita bahas pembahasan yang baru, diperhatikan baik-baik. Qala al-mu'allifu asbahullah bab al-mubtada wal khabar. Bab seputar mubtada dan khabar. Bab ini seringkali antum jumpai dalam kitab manapun, pasti dijadikan satu. Tidak dipisahkan bab mubtada sendiri, bab khabar sendiri. Pasti dijadikan satu. Kenapa kira-kira? Jama'al mu'allifu rahimahullah ta'ala bab al-mubtada wal khabar fi babin wahid li'annahuma syai'ani mutalaziman. Al-mu'allif menggabungkan bab al-mubtada wal khabar menjadi satu bab dikarenakan kedua-duanya adalah dua perkara yang senantiasa beriringan. Dua perkara yang senantiasa apa? Beriringan. Setiap kali ada mubtada pasti ada khabar. Setiap ada khabar pasti perlu mubtada. Mafhum? Sehingga babnya dijadikan satu bab al-mubtada wal khabar. Beda dengan babul fa'il kemarin. Babul fa'il dipisahkan. Bab naibul fa'il dipisahkan. Karena antara fa'il dan naibul fa'il tidak bisa bersatu. Di mana ada fa'il, naibul fa'il enggak ada. Di mana ada naibul fa'il, fa'il enggak ada. Bisa dipahami? Tapi mubtada wal khabar senantiasa digabung karena enggak mungkin dipisah. Karena yang namanya mubtada pasti perlu apa? Khabar, dan khabar pasti perlu mubtada. Nah, sekarang kita ikutin alur yang disampaikan oleh beliau sini. Qala al-mu'allifu rahimahullah al-mubtada'u huwal ismul marfu' al-'ari 'anil 'awamil lafdhiyah. Mubtada itu isim yang marfu, yang kosong, artinya kosong. Kosong dari amil-amil yang lafdhiyah. Amil lafdhiyah itu amil yang apa? Nah, barakallahu fiik, yang nampak pada bentuknya. Itu lafdhiyah namanya. Paham ya? Sedangkan amil yang satunya namanya amil ma'nawiyah. Paham ya? Jadi amil ada berapa? Dua, amil lafdhi sama amil ma'nawi. Amil lafdhi itu ala diyat harfil lafad, yang dia nampak pada lafadznya itu amil lafdhi. Seperti apa? Fi'il, seperti huruf jar, seperti an-nawasib, seperti al-jawazim, itu semua nampak enggak itu? Nampak enggak? Nampak, itu berarti amil lafzi. Sedangkan amil maknawi, amil maknawi yang masyhur, yang ma'ruf, yang sering dinukilkan para ulama dan juga diajarkan ada dua. Ada dua yang masyhur, yaitu apa? At-tajarrud sama al-ibtida. Nah, sekarang ini kita bahas apa? Mubtada. Mubtada ini amilnya maknawi. Isim marfu yang kosong dari amil lafdhiyah. Berarti amilnya apa? Maknawi. Jadi pahami? Contohnya atau sebelumnya disebutkan sini langsung pembahasan khabar, tapi enggak masalah. Sebelum kita bahas di sini kita jelaskan ini dulu. Wal khabaru huwal ism marfu' al musnad ilaih. Khabar itu adalah isim marfu' yang disandarkan kepadanya. Jadi mubtada itu yang di awal, isim marfu' yang disandarkan mubtada namanya khabar. Paham ya? Jadi khabar itu kalau definisi yang sebutan di sini beda dengan yang Anda tuliskan nanti. Paham ya? Tapi kita ikutin yang sini dulu. Ikutin yang di matan dulu. Khabar itu adalah isim marfu' yang disandarkan kepadanya. Disandarkan kepada mubtada. Mafhum? Contohnya nahwu qaulika Zaidun qa'imun.
Zaidun qa'imun atau Muhammadun qa'imun. Sekarang antum perhatikan, Muhammadun qa'imun atau Zaidun qa'imun. Zaidun isim marfu atau tidak? Isim marfu. Kosong dari amil lafadz atau tidak? Naam, sebelumnya enggak ada amil lafdhiyah wala syai' sebelumnya. Berarti dia amilnya apa? Ma'nawi. Apa ma'nawi? Tajarrud, afan. Ibtida. I'rabnya bagaimana? Zaidun qa'imun. Zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida'. Muhammadun wa Zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida' wa alam rafihi dhammah dhahiran akhirih. Mafhum? Berarti amilnya mubtada' lafzi atau ma'nawi? Amilnya mubtada' ma'nawi. Mafhum? Ma'nawi itu alladzi la yadhhar fil lafadz, yang tidak nampak pada lafadznya. Sedangkan lafzi alladzi yadhharu fil lafadz, yang nampak pada lafadznya. Bisa dipahami? Amil apa yang lafzi banyak sekali? Kana wa akhwatuha, inna wa akhwatuha, dhanna wa akhwatuha, semuanya nampak itu. An-nawasib, penasab-penasab nampak enggak? Penasab-penasab nampak. Al-jawazim, penjazm-penjazm nampak enggak? Nampak. Itu amil lafzi berarti. Yang maknawi cuma berapa? Untuk sementara kami sebutkan dua. At-tajarrud sama apa? Al-ibtida. Ibtida terjadi pada mubtada, mubtada'un marfu'un bil ibtida. Berarti ibtida amilnya apa? Maknawi. Yang tajarrud pada apa? Yang tajarrud pada fi'il mudhari' yang marfu'. Yadhhabu fi'lun mudhari'un marfu'un li tajarrudihi 'anil nasib wal jazim. Semuanya sudah kita lewati, cuman perlu antum ulang-ulang kembali. Bisa dipahami? Zaidun qa'imun, Zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida' wa 'alamat raf'i dhammah dhahira 'ala akhirih. Qa'imun khabar mubtada' marfu'un bihi. Marfu'un bihi itu haknya kembali ke mana? Ke mubtada'. Kalau khabar marfu'nya dengan mubtada'. Mubtada' ini kelihatan enggak mubtada'nya? Mubtada'nya kelihatan enggak mubtada'nya? Mubtada'nya kelihatan. Berarti kalau kelihatan lafzi dia. Amilnya khabar, amilnya lafzi. Mana amilnya khabar mubtada'? Bedakan ya. Amilnya mubtada' nampak enggak amilnya untuk mubtada'? Amil untuk mubtada' nampak enggak amilnya untuk mubtada'? Tidak nampak. Ma'nawi yaitu ibtida'. Amilnya untuk khabar nampak enggak untuk khabar? Nampak itu mubtada'. Makanya qa'imun khabar mubtada' marfu'un bihi ay marfu'un bil mubtada'. Paham ya? Jadi khabar itu marfu'nya karena dengan mubtada' tadi, amil lafzi. Paham ya? Tanda rafa'nya apa? Wa alam rafi'i dhammah dhahira 'ala akhirih. Disebutkan di sini contoh yang kedua, wazaidani qa'imani. Wazaidani qa'imani, zaidani mubtada'un marfu'un bil ibtida' wa alam rafi'i al alif niyabatan an dhammah li'annahu musanna wan nun iwadun an tanwin fi mufradihi. Qa'imani khabar mubtada' marfu'un bihi wa alam rafi'i al alif niyabatan an dhammah li'annahu musanna wan nun iwadun an tanwin fi mufradihi. Contoh yang ketiga, wazaiduna qa'imuna, az-zaiduna mubtada'un marfu'un bil ibtida' wa alam rafi'i dhammah wa alamat rafi'i al-waw niyabatan dhammah li'annahu jama' mudzakkar salim nun iwadun an tanwin fi mufradihi. Qa'imuna khabar mubtada' marfu'un bih wa alamat rafi'i al-waw niyabatan dhammah li'annahu jama' mudzakkar salim nun iwadun an tanwin fi mufradihi. Yang anak i'rab didengarkan, nanti kalau antum belum menghafal bisa mencontoh yang sudah kami catatkan secara global. Bisa dipahami? Kita lihat rincian di situ. Halaman 34 catatan kaki mengenai mubtada'. Mubtada' itu isim marfu' yang kosong dari amil apa? Lafzi. Ai lam yusbaq bi fi'lin. Tidak didahului dengan fi'il. Ka qama Zaidun. Kalau qama Zaidun, Zaidun walaupun isim marfu' bukan mubtada' dia, karena ada fi'il sebelumnya. Qama barakallahu fiik Zaidun. Zaidun isim marfu' enggak Zaidun? Isim marfu'. Apakah tidak mubtada'? Bukan, karena sebelumnya fi'il. Paham ya? Sedangkan mubtada' amilnya apa? Ma'nawi, enggak nampak amilnya itu ibtida'. Kita lihat lagi. Au fi'lun fa'il, tidak pula fi'lun fa'il. Ka darabtu Zaidan. Wa Zaidan isim mansub, pastikan bukan mubtada'. Wa innama yubtada'u bihil kalam, masyaallah. Akan tetapi yang namanya mubtada' itu adalah yang suatu kalam diawali dengannya. Muhammadun qa'imun, antum mengawali dengan lafaz apa? Muhammadun, itulah mubtada'. Muhammadun qa'imun, Muhammad mubtada'. Karena apa? Yubtada' bihil kalam. Kalam diawali dengannya. Isim marfu' yang mengawali suatu kalam namanya mubtada'. Yang menjelaskan kalam tersebut namanya khabar. Gitu aja. Isim marfu' yang terletak di awal kalam itu namanya mubtada'. Itu secara umum lah ya. Yang menjelaskan kalam tersebut adalah khabar. Khabar itu mengkabarkan, menjelaskan. Contohnya Muhammadun, Muhammad.
Jelas belum? Belum. Muhammadun qa'imun, Muhammad berdiri. Berdiri namanya khabar, menjelaskan isim marfu yang di awal permulaan kalam tadi. Zaidun, gitu tuh antum. Ya akhi, Zaidun. Orang paham enggak kalau antum cuma bilang Zaidun aja? Tidak paham. Perlu khabar. Perlu khabar menjelaskan apa yang diinginkan oleh isim marfu yang datang di awal tadi. Paham ya? Zaidun tajirun. Zaid adalah pedagang. Jelas? Jelas. Sudah pahami? Isim marfu yang terletak di awal kalam namanya mubtada. Sedangkan khabar adalah isim marfu yang disandarkan kepada mubtada untuk menjelaskan mubtada tersebut. Paham? Ngam, li bayanil murad, untuk menjelaskan apa yang diinginkan dalam mubtada tersebut. Bisa dipahami? Itu terjemahan globalnya. Kita lihat di sini. Wa inna ma yutada bihil kalam nahu zaitun qama, zaitun qa'imun. Nah, enggak masalah dibontak-balik, enggak masalah. Zaitun qama juga tetap zaitun mubtada, zaitun qa'imun zaitun tetap mubtada. Cuman bedanya kalau zaitun qama nanti masuknya khabarnya bentuknya jumlah fi'liyah nanti. Paham ya? Untuk zaitun itu mubtada. Zaitun qa'imun, zaitun mubtada, qa'imun khabar. Nanti masuknya pada khabar pembahasan tersendiri. Sekarang pahami mubtada. Wa qauluhu al-'ari ay al-khali kosong. Jadi al-'ari artinya apa? Al-khali, yaitu kosong. Paham ya? Nah, artinya al-khali itu artinya apa? Kosong. Jadi kosong dari amil lafziyah. Bisa dipahami? Berarti dia amilnya mubtada, lafzi atau ma'nawi, berarti Khalid mubtada, amilnya ma'nawi yaitu al-ibtida. Fi'il mudhari' marfu, amilnya lafzi atau ma'nawi Raihan? Ma'nawi itu at-tajarrud. Jadi yang kita hafalkan ma'nawi ada dua, tajarrud, ibtida, tajarrud, ibtida, ibtida, tajarrud, ibtida, tajarrud. Ibtida pada mubtada, tajarrud pada fi'il mudhari' yang marfu. Paham? Naam. Kemudian catatan nomor 2 mengenai khabar. Khabar itu adalah isim marfu yang disandarkan kepada mubtada. Nomor 2 itu ai anal khabar aidan, bahwasanya khabar juga yakunu isman marfu'an. Dia itu harus isim marfu' bisyarti, dengan syarat an yakuna ba'dal ism al-awwal. Lihat ini. Muhammadun qa'imun. Qa'imun isim marfu' bukan? Isim marfu' datang setelah yang pertama atau yang kedua? Setelah yang pertama, berarti dialah khabar. Datang setelah isim awal, isim yang pertama. Nahwu Zaidun qa'imun. Zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida'. Didengarkan i'rabnya ya, dihafalkan. Zaidun qa'imun, Zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida' wa 'alamat rafihi dhammah dhahirul akhirih. Qa'imun khabar mubtada' marfu'un bih wa 'alamat rafihi dhammah dhahirul akhirih. Mafhum? Naam. Kemudian kita lihat lagi kata beliau, fa Zaidun huna mubtada'. Maka Zaid sini mubtada'. Limadha? Kenapa mubtada'? Li'annahu lam yusbaq bi syai'in minal af'al awil fi'il wa fa'il. Karena tidak didahului dengan sesuatu apapun, tidak fi'il, tidak pula fi'il dan fa'ilnya. Murni, Muhammadun qa'imun. Lihat, Muhammadun. Apakah sebelumnya ada sesuatu yang mendahulunya? Tidak ada. La fi'il, wala fi'il dan fa'ilnya. Murni dia sendirian. Isim marfu' terletak di awal kalam, namanya mubtada. Isim marfu' yang datang setelah mubtada untuk menjelaskan mubtada tersebut namanya khabar. Selesai, itu ada. Ya, mubtada khabar seperti itu memang. Kita lihat lagi. Wa qa'imun khabarun, Zaidun qa'imun, qa'imun khabarnya. Li'annahu jaa'a ba'dal ism marfu', karena dia datang setelah ism marfu', wa huwa aidan marfu'. Khabar juga marfu'. Kesimpulannya, setiap mubtada pasti marfu', setiap khabar hukumnya pasti marfu', hukum asalnya khabar. Paham? Walaupun ada jumlah, syibul jumlah, ujung-ujungnya dia nanti kalau fi mahalli raf'in sebagai mubtada, sebagai khabar. Paham? Naam. Itu pembahasan seputar apa? Mubtada dan khabar secara umum. Baru kita lihat yang ada rincian sini. Mubtada itu terbagi menjadi dua. Ya kan? Mubtada qismani dhahir wa mudmar. Dhahir itu yang nampak jelas. Muhammadun nampak, Muhammadun? Nampak. Qaimun nampak enggak? Nampak. Muhammadun i'rabnya apa Muhammadun? Bil ibtida. Naam ahsan, qaimun. Naam ahsantum barakallahu fiik. Yang kedua mudmar. Mudmar itu mubtada bentuknya dhamir, apa dhamir kata ganti. Huwa huma hum, hiya huma hunna. Anta antum ma antum, anti antum ma antuna ana nahnu. Itu namanya dhamir munfasil. Jadi setiap dhamir munfasil, ingat-ingat kaidahnya ya. Setiap dhamir munfasil yang sering antum hafal, huwa huma hum, hiya huma hunna. Anta antum ma antum, anti antum ma antuna ana nahnu, itu
apabila idza waqa'a fi ibtida'il kalam fa'lam annahu fi mahalli raf'in mubtada. Paham ya? Ad-dhamir al-munfasil idza waqa'a fi ibtida'il kalam fa'lam annahu fi mahalli raf'in mubtada. Itu kaidahnya, nanti biar antum ada masukan dihafalkan enggak masalah. Kaidahnya apa barakallahu fiik? Naam, kaidahnya adalah ad-dhamir al-munfasil idza waqa'a fi ibtida'il kalam ad-dhamir al-munfasil idza waqa'a fi ibtida'il kalam fa'lam annahu apa? Fa'lam annahu na'am fi mahalli raf'in mubtada. Paham? Jadi kalau antum lihat dhamir munfasil kalau di awal, kemudian dia posisinya bentuknya seperti ini, ana talibun contohnya, ana dhamirun munfasilun. Mabninya adalah sukun fi mahalli raf'in mubtada. Anta talibun, anta, ans. Ini kalau di i'rab secara sempurna ya. Ans dhamirun munfasilun. Mabninya sukun fi mahalli raf'in mubtada wa ta harfun khitab mabni al-fathi lam al-i'rab. Itu kalau sempurna. Tapi menurut pendapat yang kedua, anta dhamirun munfasilun mabniun al-fathi fi mahalli raf'in mubtada. Faham? Seperti itu. Kalau anta ingin di i'rab sempurna, ans itu dhamirun munfasilun mabniun al-sukun fi mahalli raf'in mubtada wa ta harfun khitab mabniun al-fathi la mahalla min al-i'rab. Mafhum? Nah, jadi kaidahnya secara umum dhamir munfasil idza waqa'a fi ibtida'il kalam, apabila datang di awal permulaan kalam, ketahuilah bahwasanya dia fi mahalli raf'in mubtada, menduduki tempatnya rafa' sebagai mubtada. Ana talibun, nahnu tullabun, di awal atau tidak? Na'am. Mafhum? Itu kaidah yang perlu antum kondisikan. Kemudian barakallahu fiik, i'rab yang talibun bagaimana talibun? Sama, khabar mubtada marfu'un bihi wa alam rafi'i dhammah dhahir la akhiri. Cuman bedanya di sini mubtada'nya bentuknya dhamir. Dhamir itu kata ganti. Dhamir munfasil itu dhamir yang terpisah, yang sudah antum hafalkan semuanya kan? Jadi kalau dulu yang kanan sama kiri, kanan mukhatab, kiri ghaib. Paham ya? Nah, tapi jaraknya dekat. Misalkan ini. Apaan? Yang kanan mudzakkar, yang kiri muannas. Huwa huma hum, hiya huma hunna. Anta antum antum, anti antum antunna, ana nahnu. Jadi itu sudah kita lewati dulu dan mungkin antum sudah pernah melewati semuanya. Kesimpulannya, mubtada yang berbentuk dhamir itu dhamirnya munfasil bukan muttasil, sehingga dipahami baik-baik. Kemudian kita lihat di sini, fadh-dhahir ma taqaddama dzikru, yang dhahir sebagaimana dilewati penyebutannya. Sudah kita lewati kan, zaitun qa'imun wa zaidani qa'imani wa zaituna qa'imuna. Yang perlu antum perhatikan, az-zaidani qa'iman, az-zaitun qa'imun, qa'imani qa'imun, dia musanna dan jamak. Tapi ingat, khabar kalau dalam apa? Mufrad dalam babul khabar ini, walaupun musanna atau jamak atau mufrad. Kok bisa ya Ustaz? Bisa. Karena mufrad yang diinginkan dalam babul khabar adalah yang bukan jumlah, yang bukan serupa dengan jumlah. Ma laysa jumlatan wala syabihan bil jumlah. Selama dia bukan jumlah, bukan serupa dengan jumlah, maka dia mufrad walaupun musanad atau jamak. Antum lihat itu. Az-zaidani qa'imani. Qa'imani khabar bukan? Khabar. Mufrad atau jamak? Mufrad. Itu kan musanad, biarin musanad, tapi mufrad itu. Karena bukan jumlah, caranya gitu. Az-zaiduna qa'imun. Qa'imuna bentuknya jamak enggak bentuknya? Jamak bukan bentuknya? Jamak, tapi khabar mufrad bukan? Mufrad karena bukan jumlah. Bukan serupa dengan jumlah. Bisa dipahami? Intinya yang perlu anda hafalkan, ternyata makna mufrad itu beda-beda. Na'am, beda-beda. Mufrad dalam babul khabar ma laisa jumlatan wala syabihan bil jumlah. Sesuatu yang bukan jumlah, bukan pula serupa dengan jumlah, maka dikatakan mufrad walaupun itu musanna atau jamak. Mafhum? Sehingga ketika anda melihat contoh ini, az-zaidani qa'imani. Qa'imani kok khabarnya musanna ya? Nah, kita katakan itu khabar mufrad. Kenapa? Bukan jumlah, bukan serupa dengan jumlah. Az-zaituna qa'imuna. Qa'imuna kok jamak ya khabarnya. Kita katakan itu khabar mufrad.
walaupun jamak. Kenapa? Karena bukan jumlah, bukan pula serupa dengan jumlah. Caranya gitu. Baru kita luruskan lagi. Wal mutmaru isna asyara, yang dhamir ada 12, wahya ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wa huma wa hum wa hunna. Itu semuanya kalau diglobalkan dhamirun munfasilun mabniun ala sukun, mabniun ala dhammi, tergantung akhirannya itu ya. Fi mahali raf'in apa? Mubtada. Kaedahnya diingat-ingat. Ad-dhamirul munfasil idza waqa'a fi ibtida'il kalam fa'lam annahu fi mahli raf'in mubtada. Dhamir munfasil itu apabila terletak di awal kalam, maka ketahuilah bahwasanya dia menduduki tempatnya rafa' sebagai mubtada. Mafhum? Contohnya di sini. Nahwu qaulika ana qa'imun, ana qa'imun, ana a'rif. Naam, qa'imun. Naam, ahsanta barakallahu fiik. Wa nahnu qa'imun. Nahnu qa'imuna, nahnu. Nahnu. Mau mencoba Muhammad Aziz? Belum? Nahnu qa'imuna, nahnu. Mau mencoba Akhabul Hasan? Belum juga? Nahnu qa'imuna. Antum mau mencoba? Nahnu? Nahnu. Nahnu. Dilihat akhirannya. Nahnu akhirannya diapakan harakatnya? Ayo, al dhammi fi. Ayo, mahal raf'in mubtada. Baru qaimuna, qaimuna. Bihi. Wan nun. Naam, ahsantum barakallahu fiik. Wa ma asbah dzalik. Aman ya insyaallah ya. Semua i'rabnya ada di bawahnya itu, teman lihat itu. Ana dhamirun munfasilun bil sukun fi raf'in mubtada qa'imun, khabar mubtada marfu'un bih wa alamat raf'ihi dhammah dhahra akhirih. I'rab yang kedua nahnu dhamirun munfasilun bil dhamm fi mahli raf'in mubtada qa'imuna, khabar mubtada marfu'un bih wa alamat raf'ihi al wawu niyabatan dhammah li'annahu jama' mudzakkar salim nun. Ditambahkan situ juga enggak masalah, iwadun tanwin fi mufradihi. Naam, kita lihat bagian atas lagi. Aqsamul khabar, pembagian khabar. Khabar terbagi menjadi dua. Mufrad dan ghairu mufrad. Mufrad apa sih mufrad ini? Isim mufrad bukan? Bukan. Di sini jangan bayangkan isim mufrad lagi juga. Yang dibayangkan mufrad dalam babul khabar itu apa? Karena ada mufrad dalam babul i'rab, mufrad dalam babul kalimah, mufrad dalam bab la nafil jinsi, mufrad dalam bab al-munada, mufrad dalam babul khabar. Beda-beda semuanya itu. Paham ya? Sekarang kita masukin mufrad dalam bab al-khabar. Apa definisinya? Ma laisa jumlatan wala syabihan bil jumlah. Itu mufrad. Paham ya? Nah, jadi selama dia bukan jumlah, Zaidun qa'imun, jumlah bukan? Bukan. Az-Zaidani qa'imani, jumlah bukan? Bukan. Az-Zaiduna qa'imuna, jumlah bukan? Bukan. Itu mufrad. Tapi kok musanna atau jamak? Walau kana musannan au jam'an. Walaupun dia musanna atau jamak, selama bukan jumlah, dia dikatakan apa? Mufrad. Paham ya? Kalau antum sudah paham itu soal aman sudah. Walaupun musanna atau jamak, dia tetap dikatakan mufrad selama bukan jumlah. Sekarang yang ghairu mufrad. Yang ghairu mufrad terbagi menjadi dua, al-jumlah wa syibul jumlah. Al-jumlah wa syibul jumlah. Nah, al-jumlah terbagi menjadi dua. Jumlah itu kan kalimat kan, atau bahasa Indonesia. Kalimat itu terbagi menjadi dua. Kalimat yang diawali dengan isim namanya jumlah ismiyah. Kalimat yang diawali dengan fi'il namanya jumlah fi'liyah. Antum lihat, jumlah terbagi menjadi dua, ismiyah sama fi'liyah. Jumlah ismiyah itu jumlah kalimat yang diawali dengan apa? Isim, kata benda. Paham? Jumlah fi'liyah itu kalimat yang diawali dengan fi'il. Contohnya, Muhammadun abuhu qa'imun. Muhammadun i'rabnya apa? Mubtada'un marfu'un bil ibtida' wa alam rafi'i dhammah dhahir al-akhir. Mubtada' awal. Abuhu, abu, mubtada' tsani, caranya gitu, mubtada' yang kedua dia. Mubtada' tsani marfu'un bil ibtida' wa alam rafi'i al-wawu niyabatan dhammah li'annahu minal asma'il khamsah wa mudhafal ha' dhamirun muttasilun wa bil dhamm fi mahalli jarrin mudhafun ilaih. Qa'imun khabar mubtada' marfu'un bih wa alam rafi'i dhammah dhahirah ala akhiri wal jumlah minal mubtada' as-tsani wa khabarihi fi mahalli raf'in khabar mubtada' awal. Ini rumus matematika aja, tambah-tambahan aja.
Ya kan? Tambah-tambahan aja. Mubtada tsani ditambahkan khabar mubtada tsani menjadi fi mahalli raf'in khabar mubtada awal. Paham ya? Nah, barakallahu fiik. Jadi jumlahnya ini. Ya. Cara i'rabnya kayak gini. Wal jumlah minal mubtada tsani wa khabarihi fi mahalli raf'in khabar al-mubtada al-awwal. Paham ya? Paham? Jadi dia jumlahnya ini Abu Qaimun ini jumlah dari mubtada tsani dan khabarnya fi mahalli raf'in khabar mubtada awal itu caranya. Nah, yang fi'liyah Muhammadun qama Abu. Muhammadun mubtada'un marfu'un bil ibtida' wa alamat raf'ihi dhammah dhahir akhirih. Qama Abu qama fi'lun madhin mabniun 'ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Abu fa'ilun marfu'un bil fi'li wa alamat raf'ihi al-waw niyabatan dhammah li'annahu min al-asma'il khamsah wa mudhaf al-ha dhamirun muttasilun mabniun 'ala dhamm fi mahalli jar mudhafun ilaih wal jumlah fi'liyah wal jumlah min qama abuhu wa jumlah min al-fi'l wa fa'ilih fi mahalli raf'in khabar mubtada. Kenapa ada jumlah? Ya karena jumlah bentuknya. Nah, jumlah qama abuhu fi mahalli raf'in fi mahalli raf'in apa? Khabar mubtada. Mubtada Muhammad perlu khabar kan? Khabarnya mana? Jumlah fi'liyah. Kalau antum bingung, masih panik dan bingung, langsung aja Muhammadun mubtada, jumlah abuhu qaimun fi mahalli raf'in khabar mubtada, selesai. Muhammadun qama abuhu Muhammadun mubtada, jumlah qama abuhu fi mahalli raf'in khabar mubtada. Mafhum? Ada pun yang syibul jumlah. Yang syibul jumlah ini barakallahu fi karena posisinya sudah pembahasannya agak rumit dikit untuk masalah itu. Yang ghair mufrad itu yang ghair mufrad tapi khususnya yang syibul jumlah. Insyaallah penjelasannya kita tunda pada pertemuan yang akan datang sekaligus mengulang kembali seputar khobar ini. Karena khobar ini perlu penjelasan yang detail. Penjelasan yang gamblang barakallahu fiik. Ya, insyaallah kita tunda nanti i'rabnya karena kaitannya dengan muta'alliq ya, muta'alliq. Khobarnya enggak nampak. Khobarnya itu nanti khobarnya muta'alliq bi khabar jar majrur, muta'alliq bi khabar mahdhuf. Ad-darb muta'alliq bi khabar mahdhuf itu nanti. Karena khobarnya dibuang di sini. Takdirnya kainun aw mustaqirrun. Itu pembahasannya besok insyaallah taala sekaligus menjelaskan definisi khabar yang paling bagus adalah ma tatimu bihi faedah ma'al mubtada. Insyaallah besok juga bahwasanya suatu faedah akan sempurna dengannya bersama mubtada, bukan bersama yang lainnya. Jadi kalau ada faedah kok sempurna isim marfu kok sempurna suatu faedah dengan isim marfu tapi dengan yang lainnya bukan dengan mubtada, itu bukan khabar. Seperti qama Muhammadun. Muhammadun isim bukan? Isim marfu enggak? Marfu. Qama Muhammadun sempurna enggak? Sempurna. Tapi apakah isim marfu itu sempurnanya dengan khabar? Dengan mubtada? Bukan. Berarti bukan khabar. Syaratnya isim marfu yang sempurna tersebut maknanya dengan siapa? Dengan mubtada baru dikatakan khabar. Kalau bersama selain mubtada berarti bukan khabar. Itu insyaallah pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Wassallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.